Dobričica je lekovita biljka, a pripada porodici nana. Višegodišnja je biljka, listovi su zeleni, podsećaju po obliku na bubreg, na zub njenih ivica, a cvetovi su ljubičasti i liče na zevalicu. Raste do 50 cm i nije omiljena baštovanima zato što je vrlo uporna kao korov, bez obzira što je u Srbiji zaštićena kontrolom sakupljanja. Lekovita je za bolesti bubrega, pluća, čak i kod šećerne bolesti, lečenje hemoroida, upala želuca, upala bešike. Nekada je upotrebljavana i kao začin za pivo umesto hmelja. Negde se čak gaji i kao ukrasna biljka. Za čaj koristimo nadzemni deo biljke u cvetu koji prethodno osušimo. Čaj spremamo na taj način što jednu supenu kašiku suve dobričice prelijemo sa 200 ml ključale vode, ostavimo da odstoji 15 minuta, procedimo i pijemo 2-3 puta dnevno. Čaj se ne preporučuje trudnicama i u toku dojenja. Ako želite još ovakvih sadržaja, kliknite like i prati.